Já, ég heiti Þorsteinn Víglundsson, ég er í fyrsta sæti í Reykjavík Norður fyrir Viðreisn. Ætlar þinn flokkur að vinna að því að gera heilbrigðisþjónustu á Íslandi gjaldfrjálsa á næsta kjörtímabili? Nei, við teljum að hún eigi að vera með einhverju greiðsluþátttöku sjúklinga eins og er í dag, en þó þannig að þeir sem lægstar hafa tekjurnar og þeir sem að eru þá að glíma við alvarleg veikindi séu með greiðslu þak á því sem á þeim kostnaði sem þeir geta orðið fyrir og að það greiðslu þak og það greiðslu þáttökukerfi nái til alls heilbrigðiskostnaðar, hvort sem er þá í geðheilbrigðismálum eða almenni heilsugæslu eða sjúkrahúsþjónustu eða lyfjakostnaði. Það sé mjög mikilvægt að þetta nái utan allt saman, en við teljum hins vegar að við erum með það bil 20% heilbrigðiskostnaðar sem að greiddur er af sjúklingum í dag. Þetta er ekki ósvipað kostnaðar hlutfall og við sjáum víða annars staðar og við teljum að við erum miklu frekar að einbeita okkur að stuðningi við tekjulægstu hópana og þá sem þurfa mest á stuðningnum að halda heldur en að verja 20 milljarða sem þetta myndi kosta í að greiða þá niður frekar þjónustu fyrir tekjuhærri einstaklingar sem að ráða alveg við þá greiðslu þáttöku sem er. Hún Hanna ber út blöð. Launin fyrir útbyrðin eru 25.000 krónur á mánuði. Vegna svonefndrar króna á móti krónu skerðingar sem að kallast sérstök framfærslu uppbót ber hún aðeins 2.000 krónur úr bítum. Ætlið þið þá að afnema króna á móti krónu skerðingu á næsta kjörtímabili? Já. Teljum raun og veru að afnám þessara krónu á móti krónu skerðinga sé algjör lykil forsenda í breyttu örorkulífeyriskerfi. Það er ekki hægt að finna raun og veru mikið verra fyrirkomulag upp á hvata til atvinnuþátttöku sem er einmitt lykilatriði í örorkulífeyriskerfinu, að verða að vera fyrir hendi, að fólk sé stutt áfram í fyrstu skrefum sínum til aukinnar atvinnuþátttöku en ekki beinlínis refsað eins og er í núverandi kerfi. Þannig að algjört lykilatriði að afnema krónu fyrir krónu skerðingar. Hvenær er þið lögð áherslu á það? Ég held að það sé algjörlega nauðsynlegt að klára endurskoðun á örorkulífeyriskerfinu sem fyrst. Okkar áætlanir í núverandi ríkisstjórn gerðu ráð fyrir að það tæki gildi eigi síðar heldur en 1. janúar 2019. Og ég held að það þurfi að megi ekki seinna að vera heldur en það. Þannig að það þarf að ljúka endurskoðuninni og það þarf að gera hana í samstarfi við þá hagsmunaðala og í samtengingu við þá þær breytingar sem verið er að vinna líka varðandi örorkumat eða starfsgetumat og starfsendurhæfing. Þannig að þessi kerfi vinni betur saman heldur en að gera í dag og íti undir og tryggja að fólk hafi ávinning af atvinnuþátttöku að því marki sem að fólk getur unnið. Jón er á þrítugsaldri, hann kemst ekki fram úr rúmuna án aðstoðar. Hann er fastur upp í rúmi allar helgar vegna þess að hann fær ekki aðstoð. Jón vill fá NPA notandi stýra persónulega aðstoð svo hann geti farið fram úr á hverjum degi og tekið þátt í samfélaginu. Ætlar þitt framboð að tryggja honum þáttöku í samfélaginu á næsta kjörtímabili með því að lögfesta NPA? Já. Ég ætla að gera það. Já. Hvenær myndið þið? Já, það við ætluðum að vera búin að þessu. Það var lagt fram frumvarp um þetta í vor sem náðist í miður ekki að klárast og það var raunar tilbúið fyrir Alþingi aftur núna í haust þegar að uppbústjórna samstarfi slitnaði. Þannig að frumvarpið er tilbúið og ég held að sé þverpólitísk samstæða það að klára það strax eftir kosningar. Þannig að það er ekki að teki gildi strax næsta áramót. Meiri hluti bygging á Íslandi er óaðgengilegur hreyfihömluðu fólki, enda ekkert eftirliti með því að aðgengi sé í lagi. Þess vegna til dæmis getur Jói ekki fyllt dóttur sinna handboltaæfingu. Við höfum talað við slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og þetta er verkefni sem það getur tekið að sér og sinnt samhliða eldvarnareftirliti. Myndi þinn flokkur vilja lögfesta slíkt eftirlit? Já, þetta er bara mjög góð hugmynd að samnýta eftirlitsþætti og þar sem verið er að fara í allar byggingar í öðrum tilgangi þar sem í eldvarnareftirliti að taka þá aðgengis eftirlit leið
Og ég held að við þurfum að vera með miklu meiri metnað í þessa veru að bæði framfylgja þeim lögbundum kröfum sem gerðar eru til aðgengis fyrir alla þetta. Ég held að við þurfum líka að horfa til leiða þegar kemur að íbúðarhúsnæði að taka upp styrki til einstaklinga til þess að breyta íbúðum því að þrátt fyrir breyta byggingarreglur gerir í dag að þá er ekkert allar íbúðir hannaðar í gegnum tíðina til þess að tryggja nauðsynlegt aðgengi fattara einstaklinga og það væri mjög skynsamlegt að mínu viti að þau opinbera veitti þá stuðning til einstaklings þegar hann kaupir eða leigir íbúð að fá henni breytt. Já, flott er. Hvenær á tímabilinu getur þessi fyrir ykkur að vinna að þessu aðgengiseftirliti? Ég held að þetta sem er ekki flókin aðgerð að klára þetta, er bara spurningum að taka ákvörðunum að gera þannig að þetta er að ljúka því mjög snemma. Þá er hérna spurning nummer 5 og það er þessi. Anna stundar háskólanám en fær ekki túlkaþjónustu til að geta tekið þátt í hópavinnu. Hún getur því ekki uppfyllt námskröfur í skólanum. Ætlar þitt framboð að tryggja fötluðu fólki aðgengi að öllu námi á næsta kjörtímabili? Og ef svo er þá hvenær? Já, ég held að þetta er bara eitt af grundvallar mannréttindum allra að hafa aðgengi að námi og túlkaþjónustan hefur einmitt verið nefnt sem einn flöskuhálsinn, reyndar eru þeir fleiri en það við verðum að axla ábyrgðin af því að veita þannig stuðning sem nauðsynlegur er, hvort sem er til náms eða vinnu til ef við ætlum að framfylgja markmiðum okkar um réttin til sjálfstæðs lífs fyrir fatlaða einstaklinga og að þau geti þá farið í hvort sem er námið að vinna eftir því sem við kjósum og fáið þá nauðsynlegan stuðning. Þannig að ég held að þetta verði að vera eitt af forgangsatriðunum og einmitt partur af löggjöfinu um NPA er heildar endurskoðun á réttindamálum fatlaðra og snýr þá líka að samstarfi sveitarfélaga og ríkis um það hvernig nauðsynleg þjónusta er fjármögnuð. Og þetta er einn þáttur í því.